Bom dia minis, kel vídeo li hoje n ben fazel pamodi sta certos homis dentu di Europa li ta fla ma nos mudjeris ki sta na Europa ma nu sta tudu intereseras na modi na modi makaku ta rodidja se rabu ta xinta riba del Ta djobe makaka, ta fla, Oia kela forti rabona! Interesera é ku nhos ki nu prende. Si nos interesera sin, é ku nhos ki nu prende. Pamodi nhos omi, antis di nhos konkista un mudjer, é pamodi dja nhos odja algun kuza na kel mudjer ki nhos interesa. Sin! Nhos ta djobe si el é bunita? É interesu. Si el ten bon mama? É interesu. Si el ten kadera grosu? É interesu. Si el ten korpu bunitu? É interesu. Dja N kustuma obi txeu ta fla, Ami mudjer ki ka sabe bati, ka sabe liza, ka sabe kuzinha, N ka meste. Interesu. Tudu interesu. Nton, é ku nhos ki nu prende. Anhos nton, nhos krê mora déntu di un kaza ku mudjer pa nhos ka paga nada? Pa kel mudjer ka pidi nhos nada? Nau! Si kel mudjer ta trabadja, bo bu ta trabadja, nhos ta djunta, nhos ta paga. Si dinheru di kel mudjer ka sa ta txiga-l kunpra kuzê ki el sa meste, é bo ki ten ki ta da-l pa e kirse pa e paga. Pamodi si kel mudjer ba pidi na otu ómi, di ki nómi ku ta txoma-l? Ha? Di ki nómi ku ta txoma-l? É bo ki ten ki ta pidi pa e kirse. Nton, bu ka krê mudjer intereseru? N ka ta manda-u nen pa bu mora ku bu mai, pamodi bu mai tanbê bu ten ki ta djuda-l na dispézas di kaza. N ka ta manda-u nen pa bu ba kunpra boneka xinês, pamodi boneka xinês tanbê pa paga. Nhos sabe undi ki N ta manda nhos? Nhos ba faze la Fonti Lima, la é di grasa. Divagar na mundu.